Hi everyone, welcome back again. The lesson of the script, we are going to study the new lesson, but it talk about the conversation. Conversation การสนทนาบทสนทนาการสนทนาบทสนทนา Are you ready? If you are ready, let us go and see the detail. And then you are practice by yourself as much as you can. Let us go now see the detail of this lesson. Now I'm going to explain about two people. The first one, his name is Jack. Like now I use the mouth pointing to Mr. Jack. And the second is Amy. They talking about the Harry's restaurant. Breakfast served on the Sunday. Right. You can see now. Let us practice see the detail. Start from Jack. Jack will start the converse first. Let's go to the park on Sunday. Let's go to the park on Sunday. ไปสวนสาธารณะในมื้อวันอาทิตย์กันเถาะไปสวนสาธารณะในมื้อวันอาทิตย์กันเถาะ Next, Amy will answer. Okay, but let's not go early. Okay, but let's not go early. ตกลงแต่อย่าไปเช้าหลายตกลงแต่อย่าไปเช้าหลาย Next, Amy still say the sentence. I sleep late on weekends. I sleep late on weekends. คอยนอนดึกในวันพักท้ายอาทิตย์คอยนอนดึกในวันพักท้ายอาทิตย์ Next, Jack will ask, what time do you get up on Sundays? What time do you get up on Sundays? ทุกวันอาทิตย์เจ้าตื่นนอนจักโมงทุกวันอาทิตย์เจ้าตื่นนอนจักโมง Next, Amy will answer or say the sentence at 10 o'clock. At 10 o'clock. 10 โมงตอนเช้า10 โมงตอนเช้า Next, Jack will say the sentence. Oh, that is not very late. Oh, that is not very late. Oh, มันบ่สวยหลายดอก Oh, มันบ่สวยหลายดอก Next, see Jack still say the sentence. I get up at noon. I get up at noon. ค่อยตื่นนอนตอนเที่ยงค่อยตื่นนอนตอนเที่ยง Next, Amy will ask the question. Do you eat breakfast then? Do you eat breakfast then? เจ้ารับประทานอาหารเช้าหรือยังเจ้ารับประทานอาหารเช้าหรือยัง Next, Jack will answer. Sure, I have breakfast every day. Sure, I have breakfast every day. แน่นอนค่อยรับประทานอาหารเช้าทุกๆมื้อแน่นอนค่อยรับประทานอาหารเช้าทุกๆมื้อ Next, Amy will say the sentence. Then let's meet at Harry's restaurant at 1 o'clock. Then let's meet at Harry's restaurant at 1 o'clock. แล้วพบกันที่ร้านอาหารของแฮร์รี่เวลา1 โมงตรงแล้วพบกันที่ร้านอาหารของแฮร์รี่เวลา1 โมงตรง Next, Amy still say the sentence. They serve breakfast all day on Sundays. They served
breakfast all day on Sundays ทางห้านให้บริการอาหารเช้าตลอดวันในวันอาทิตย์ทางห้านให้บริการอาหารเช้าตลอดวันในวันอาทิตย์ Next Amy still say the sentence for people like us for people like us สำหรับแขกคือเฮานี้สำหรับแขกคือเฮานี้ this video this lesson break here see you the next video the next lesson thank you very much for all of you have followed subscribe and press the bell on our video on Facebook page messenger and especially on WhatsApp many thanks again